Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Паян пирӗн патра хӑнара Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, концертмейстер, педагог Сергей Федотов. Сергей Васильевич, ырӑ кун пултӑр! Ырӑ кун пултӑр! Эсир нумай пулмасть питӗ пысӑк конкурсран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ теҫҫӗ. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗсех, тӗрӗсех. Нумай, нумай пулмасть вӑл ҫак кунсенчех ӗнер мар виҫӗм кун кӑна килтӗмӗр-ха эпир. Мӗнле ӑмӑрту пулчӗ вӑл? Мӗнле шайра? Ку вӑл улттӑмӗш Геннадий Заволокинӑн «Играй гармонь» фестиваль-конкурс пулчӗ. Унта купӑсҫӑсем пӗтӗм Российӑран пуҫтарӑнчӗҫ, Казахстанран тата ытти ҫӗршывсенчен пулчӗҫ. Вара пур кунта 240 ытла купӑсҫӑсем пулчӗҫ, коллективсем пулчӗҫ. Эпир те ӗнтӗ вӗсен шутӗнче пултӑмӑр. «Играй гармонь» конкурсра эсир пӗрремӗш хут мар пуль-ха? Ҫук ӗнтӗ эпир вот Пурӑннӑ пулсассӑн Геннадий Заволокин вот хӑйӗн 70 ҫул юбилейне 5 ҫул каялла кайса хамӑр пултарулӑха кӑтартса ҫӳренӗччӗ. Вара халь 5 ҫул иртсе кайрӗ те Заволокинӑн 75 ҫул кӑҫал тултарнӑ пулӑччӗ. Вара ҫак конкурса пире чӗнчӗҫ те вара Геннадий Заволокина ыр туса, ӑна хисеп туса ҫак конкурса каяс тесе шутларӑмӑр. Тата пирӗн ачасемпе вӗт-ха урӑххисем ӳссе ҫитрӗҫ. Ҫавӑ тӗлӗнтерет ҫав. Сирӗн коллектив, ушкӑн яланах ҫӗнелсе тӑрать, ачасем хӑвӑрт ӳсеҫҫӗ. Анчах та эсир ӗлкӗретӗр. Раҫҫей шайӗнчи, Раҫҫей шайӗнчи ҫеҫ те мар, Раҫҫей тулашӗнчи шайра та яланах малти вырӑнсене йышӑнма мӗнле пултаратӑр? Кунта ӗнтӗ мӗнле калас, эпир ӗнтӗ хамӑр ушкӑна кашни ҫул ачасене пӗрремӗш класс, иккӗмӗш класс ачисене чӑвашла эпир шешпӗлюксем тетпӗр. Ҫавсене, ҫавсене вӗренме хамӑр ушкӑна илетпӗр те вӗсем ҫултан ҫул майпен ура ҫине тӑрса купӑсӗпе ытти инструменчӗсемпе калама вӗренсе пыраҫҫӗ. Вӗсем ытти ушкӑнри пек юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ ҫеҫ те мар-ҫке-ха. Вӗсем чӑваш халӑх музыка инструменчӗсене алла тытаҫҫӗ, вӗсене калаҫтараяҫҫӗ. Вара вӗсем килсенех тата унсӑр пуҫне ҫак инструментсӑр пуҫне пирӗн те ушкӑнпа занятисем пулаҫҫӗ. Вара унта вӗсем вӗренеҫҫӗ, эсӗр калашле шумовой тетпӗр. Ҫав инструментсемпе футбол вылякан команда пек, чтобы вӗсем или салтаксем утса пынӑ пек пӗр урапа, пӗр ҫын вылянӑ пек вӗрентетпӗр каламашкӑн. Ҫавӑнпа та вӗсем каран уже 4-5 ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн вӗсем уже ҫак ансамбльте вӗренме каламашкӑн пӗрле каламашкӑн ҫитӗнеҫҫӗ. Анчах та ҫав вӑхӑтра вӗсем купӑсне те балалайкине те вот кам пилӗк ҫултан, кам виҫӗ ҫултанах уже ҫак ансамбле хӑйӗн инструменчӗпе ларма пултарать. Ҫавӑнпа та эпир ак нумаях пулмасть 21-мӗш ҫулта хамӑр мӗнрен ушкӑнран 10 ачана кӑларса ятӑмӑр. Вӗрентсе кӑлартӑр ӗнтӗ. Вӗрентсе кӑлартӑмӑр. Кӑларса ятӑмӑр тесессӗн вӑл тивӗҫ пулманран, вӗренейменрен кӑларсан. Ҫавӑн пек патсенат та. Вара икӗ балалайка контрабаспа, леш пысӑк балалайкӑпа, икӗ ҫак пӗчӗк балалайка приме те пӗр Тӑватӑ балалайчник ултӑ гармонист пирӗн. Таврӑнар-ха ҫак ӑмӑрту патне. Хӑш хулара иртрӗ вӑл? Ҫавӑн чухлӗ ушкӑн, ҫавӑн чухлӗ солист хушшинче мӗнле-ха эсир мала тухма пултартӑр? Мӗнпе ҫавӑрма пултартӑр ыттисенчен маттуртарах, пултаруллӑрах пулса тӳресен кӑмӑлне? Эпир кӑҫал ӗнтӗ вот пӗрремӗш хут кайнипе танлаштарсан кӑҫал пирӗн питӗ ҫавӑн пек вӑйлӑ коллектив карунта. Эп ӗнтӗ шутларӑм ҫавӑн пек. Унта кайсассӑн пирӗн эпир вӗт-ха Чӑваш Республики. Чӑваш кӗввисене илсе каймалла. Ку пӗрремӗш япала. Унсӑр пуҫне вырӑс кӗввисене те эпир лирек кӑтартса патӑмӑр именно конкурс программинче. Сӑмах май каласа хӑварма пултарап, эпир конкурса уҫаканни пӗрремӗш номер пултӑмӑр. Ку та чыс. Пурне те ирӗк памаҫҫӗ апла. Ҫавӑн пек ҫав. Ӑна малтанах эпир ҫул кунта Шупашкарта чухнех манпа шӑнкӑравласа каларӗҫ, Сергей Васильевич, эсӗр ҫавӑн пек ҫул ҫинчен конкурса уҫма пултараятӑр-и? Эп кам Яланах хатӗр терӗр пуль. Эп ҫавӑн пек ӗнтӗ, яланах эп пионер, эп эпир вӗт пионерсем. Вот. Чунра. Тата унсӑр пуҫне вот, мӗншӗн-ха, мӗнле-ха пирӗн мала тухма лекрӗ? Пирӗн костюмсем, пӗлетри, чӑваш костюмӗсем пек никамӑн та ҫук. Тен, хамӑра ҫапла туйӑнать? Ҫук, унта пире пырса каларӗҫ. Унта ҫынсем, унта купӑсҫӑсем, унта хӑнасем. Эсӗр тет, пирӗштисем пек тет. Сцена ҫине тухатӑр та пире выляни те ун пек костюмсем пек мар тет. Шап-шурӑ тухсан 20 ача пакӑрӑмӑр пӗр халӗ кунта. Хам 20-мӗш тата пирӗн ҫамрӑк педагог это купӑспа вӗрентекен Алексей Михайлович Мизуров. Эпӗ ӑна илсе карӑм, вӑл пӗрремӗш хут кайса куртӑр. Мӗнле малашне унӑн ансамбльте ӗҫлеме лекет. Эпир тӑватӑ пьеса илсе карӑмӑр. Икӗ чӑвашла, икӗ вырӑсла. Каласан мухтаннӑ пек пулать. Ялан калап, ялан ҫемме калап та мухтаннӑ пек пулать тесе. Эпир сирӗнпе мӑнаҫланатпӑр та эппин каламах тивет. Анчах та мана это ҫавӑн пекех вӑл кашни номере вылянӑ хыҫҫӑн, кӑтартнӑ хыҫҫӑн пире пӑхса ларакансем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса. Вара юлашкине вырӑса пӗтертӗмӗр те, кӑтартса пӗтертӗмӗр те, вара Заволокина Анастасия, вӑл председатель вот пӗрремӗш кун пӑхса ларчӗ, каран иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш кунсенче ытлашши лараймарӑм, анчах та уҫнине, эпир хамӑр пьесӑсене каланине пӑхса ларни питӗ тимлӗн. Ахальтен мар ӗнтӗ сире ҫак пирӗшти пек шурӑ тумпа илемлӗн сцена ҫине тухнӑ ҫынсене шурӑ купӑс парнеленӗ. Ку тулӑлра туса хатӗрленӗ купӑс. Итлесе пӑхар-ха ӑна. Ҫапла унӑн сасси питӗ вӑйлӑ. Вот тулӑра. Чӑтаймасӑр таша тухӑн. Да. Вара пире ҫав конкурс иртсессӗн, пӗтсессӗн, вот темиҫе кун хыҫҫӑн вӗсен пире чысланӑ чухне Вот ҫак купӑса вӗсем, ну, вӗсем кашни ҫак конкурссенче от семьи Заволокиных тесе, а кунта как раз вот ҫырсах та кунта от Анастасии и Захара Заволокиных. Вӑл Геннадий Заволокинӑн хӗрӗпе ывӑлӗн купӑсӗ. Вот кунта та ҫырса как раз пӳрме хупанӑ. Кӑна эп каларӑм малтан пире лауреат ятне парса чысларӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара унта темиҫе ҫакӑн пек виҫе гармошка, виҫе купӑс тӗрӗссипе каласассӑн. Ӑна мӗн турӗҫ пӗрремӗшне, иккӗмӗшне уйрӑм купӑспа калакансене парнелерӗт. Ҫав таранччен асӑнмалӑх чаплӑ парне. Ага, вӑл вара ларуччӑн та мар, уншӑн, куншӑн та мар, просто вӗсен ҫемйин парне. Ҫак кашӑксене те унтах парнелерӗҫ-и? Эпир ҫавӑнта иртнинче каннӑ чухне те унта пирӗнсӗр пуҫне унта мастерсем лараҫҫӗ. Сутса хӑй хӑй. Это. Музыка инструменчӗсене. Сувенир темескер тепӗр тенде. Иртнинче келес кайсассӑн эпир хамӑр ансамбль валли, хамӑр ушкӑн валли ҫӗр кашӑк илсе килнӗччӗ. Унта пире вӗт пӗр консервӑсене кашӑксемпе ытти ҫак каламалли инструментсем пулнӑ. Мӗнле йывӑҫран касса кӑларнӑ кашӑк лайӑхрах сас кӑларать? Хальхинче эпир пӑхса тухрӑмӑр та икӗ ҫӗрте кӑна кашӑксем сутаҫҫӗ. Пире те выляса кӑтартӑр-ха. Семик, вӑл сасси. Кӑна, паллах, эпир ҫака ҫакӑнта Шупашкарта ҫӑкаран тунӑ кашӑксемпе выляттӑмӑрччӗ. Вара хамӑрӑн ӑстасем пур-ҫке-ха, Сергей Васильевич. Вӗсем тӑваймаҫҫӗ-им, таҫтан кӳрсе килмелле-им? Вот эпир ҫав иртен унтан пӑхса мастерсем урӑхларах тӑвас тесе илсе килтӗмӗр. Аса илтӗм, пирӗн фестиваль Ордынский районта хӑш тӗлте Геннадий Заволокин машинӑпа ҫавӑнса вилнӗ. Ҫавӑнта халь Заволокинская деревня тес. Вӑл унта пурӑнакан ҫуртсем ҫук унта. Часовня та пур, унта звонница та пур. Унта халь пап-таха корабль ҫавӑн пек пысӑк кӑна ларать. Ҫак фестиваль валли вӗсем паровоз та килсе лартнӑ унта. Пысӑк кӑна. Вот. Вот тата нумай-нумай. Унта Геннадий Заволокин хӑйӗн музей пӳрчӗ те пур ҫавӑнтах. Вот ҫавӑнта мастерсем панде, ҫак мастер пандех ҫак кашӑксене илетрӗ. Тӗрлӗрен сассисем. Сассисем. Вот обычно, конечно, пирӗн каламашкӑн кунта хулӑнрах тӑваҫҫӗ пире заказпа. Пирӗн патра ҫӑкаран тӑваҫҫӗ пулсассӑн унӑн сасси ӗнтӗ темле ҫемҫерех. Ҫемҫерех. Тата унсӑр пуҫне тата вӑхӑт иртсессӗн ҫӑка кашӑкӗ вӑл мӗне калас-ха Йӑмшакланса каять. Ҫам пек, ҫам пек. А ку вара вӑл мӗне калас ӗмӗре. Улмуҫҫи пирӗн патра та ӳсет, хурӑнӗ те ӳсет пирӗн патрах, маҫтӑрсем те пур. Анчах та Ҫӗпӗрте ӳсекенсем урӑхларах. Ҫапла иккен. Ҫапла иккен. Вот Сергей Васильевич, эсир яланах республика чысне ҫакӑн пек ӗнтӗ Раҫҫей тӳпинче ҫӗклетӗр, янраттаратӑр чӑваш сассине. Сирӗнпе тупӑшаканни хамӑр тӑрӑхра, Шупашкарта тата пур-и? Тӗрӗссипе каласан, ҫук ӗнтӗ. Халӑх инструменчӗсемпе ӗҫлекен коллектив пирӗн патӑрта шел пулин те ҫук вӑл. Пирӗн ӗнтӗ пӗчӗк сӑварсем пур. Вӗсем тӗлӗнтереҫҫӗ хӑйсен ташлама пултарас ӑсталӑхӗпе. Вот ҫавӑн ҫинчен эп халь те калас тесе тӑтӑм. Эпир Анатолий Николаевич Музыкантовпа пӗрле вӗреннӗ. Сӑвара ертсе пыраканпа. Да, пӗрле вӗреннӗ Хусанта, пӗрле ансамбле ӗҫлеме килнӗ, пӗрле коллективсем туса ятӑмӑр. Эп, конечно, хамӑн эревете ҫартан килсен кӑна каҫ каярахпа, унран каярахпа туса йӗркелесе ятӑм. Миҫе ҫулта-ха ӗнтӗ пирӗн эревет? Хӗрӗхӗ ҫул хӗрӗх тӑваттӑмӗш ҫул карӗ. Каятсенче пӗртяка. Вот. Ҫавӑнпа вот эпир пӗрне-пӗри пулӑшса ӑна ста купӑсси кирлӗ ман пек. Пире ун пек балетмейстер кирлӗ пулсан вӑл пире пырса ташшисене лартса парать та. Эпир ӗнтӗ калатпӑр, хула ачисем чӑваш культурине лайӑх пӗлмеҫҫӗ е пӗлес туртӑм та пысӑках мар тесе ахалех ҫапла шутлатпӑр иккен. Эсир вӗт-ха шӑпах хула ачисемпе ӗҫлетӗр. Ҫак 43 ҫул хушшинче мӗн чухлӗ хула ачипчене эсир хамӑр культура енне туртнӑ, ӑнлантарма, ӑнланса илме пулӑшнӑ, юрлаттарнӑ чӑвашла, ташлаттарнӑ хамӑрла. Вот ҫав енӗпе акана каласа хӑварам-ха. Чӑнах та ачасем чӑвашла юрлаҫҫӗ. Вот. Вӗсем юрланӑ чухне чип-чиста чӑваш. сӑмахӗсем пулаҫҫӗ. Вара пурте калаҫҫӗ, тӗлӗнеҫҫӗ. Сирӗн ачасем пурте чӑвашла калаҫма пӗлеҫҫӗ, что ли, тесе. Мӗн паха, вӗсем сирӗн пата ҫӳресе чӑваш культурин хакне ӑнланса илсе чӗлхене те туртӑнаҫҫӗ. Пӗлменнисем пӗлесшӗн ҫунма тытӑнаҫҫӗ. Ҫавӑ пур, ҫапла вӗт? Ҫакӑн пек каламалла. Вӗсем чӑнах та малтан килсессӗн пӗчӗккӗ чухне пӗрремӗш, иккӗмӗш шӑпӑрлансем. Вӗсен, может, шалти туйӑмӗсем еще пӗлмеҫҫӗ кунта ҫак эреветре мӗнле пулассине. Анчах та вӗсем ҫултан ҫул ҫав пирӗн культурӑна кӗрсе пырса чӑваш кӗввисене хӑйсем купӑспа выляса кӑтартса вӗренсе пырса вот юрӑсене вӗт-ха юрлакансем вӗсем пӗчӗккӗ чухнех ҫак юрӑсене вӗренме пуҫлаҫҫӗ. Вара ҫак конкурссене тухса кайсассӑн унта конкурссенче кӑна мар, Шупашкарта та любой сцена ҫине тухсассӑн вӗсем ҫак юрӑсене юрласа каран сцена ҫинчен тухсассӑн вӗсен курап вӗсен чунӗсем таҫта хӑпарса кайнӑ пек туйӑнать. Вара эп шутап, аха, чӑвашӑн кӗвви сире мӗнле тыткӑна илет. Ҫунатлантарать. Ҫунатлантарать. Ача чунне мӗн хыватӑн вӗт. Ҫавӑн пулать вӑл. Ҫавӑн пек. Эсир тата кӑҫал ку ҫӗнтерӳсӗр пуҫне ӑҫта мала тухнӑ? Пӗлетӗп вӗт тата пур сирӗн ҫитӗнӳсем. Юлашки вӑхӑтра апрельтен пуҫласа вот пирӗн питӗсем пек ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Саккӑрмӗш апрельте эпир карамӑр Санкт-Петербург хулине. Унта пирӗн адрес детства Россия ассамблейин хӑшӗсемпе пӗр уже икпинте пӗрремӗш ҫултанпа туслӑ пурӑнатпӑр. Эпир унта кайса пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килтӗмӗр. Унта эсӗр калаҫне малтан ӗнтӗ мӗн каласа патӑм, ҫавӑн пирки унта та ҫавнах каларӗҫ. Вара унтан килтӗмӗр кӑна та ултӑ кунран кунта Шупашкарта иртет пысӑк конкурс. Раҫҫей шайӗнче. Раҫҫей шайӗнче. Ку ӗнтӗ вӑл ирттерекен ҫавӑн пек мероприяти пулчӗ. Государственный Центральный дом народного творчества города Москвы. Икӗ ҫул пӗр конкурс ирттерет. Ҫак мӗнпур Российӑри художественный коллективсем хушшинче малтан заочно ирттерет вӑл ҫав коллективсене пӑхса тухать. Астума ман шутпа ҫараллӑ унта коллективсем пана хӑйсен мӗнне шухӑшне ҫак конкурсра пулмашкӑ. Ҫавна пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн вӗсем кунта Чӑваш Республикинчен эп астумап тӑватӑ коллективсен кӑтартӑвне ярса панӑ пулмалла. Анчах та эсӗр каланӑ пек эпир суварпа Эревет пире суйласа илсе пӗрремӗш вырӑнсем пачӗҫ. Эсир питӗ ҫирӗп, тӗлӗнмелле ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫын. Эсир вот инсульт та пулчӗ сирӗн. Мӗншӗн калатӑп телекуравҫӑсен умӗнче? Сирӗн тӳсӗмлӗхӗр, ҫирӗплӗхӗр, ӑнтӑлӑвӑр мана ҫав таранччен кӑмӑла каять, тӗлӗнтерет, ыттисемшӗн тӗслӗх. Ниме пӑхмасӑр эсир ҫаплах ачасемпе ӗҫлеме вӑй-хӑват тупатӑр тата тухса ҫӳретӗр те ҫӗнтереетӗр. Тавтапуҫ. Вара ҫак Шупашкарта апрель вӗҫӗнче кунта очно тепӗр уже. Вунта та коллектив, унта Атӑлҫи тата Урал округӗнчен вунта та коллектив килсе ҫитрӗ те. Унта вара вӗсенчен гран-при илмешкӗн пилӗк коллектива суйласа илчӗҫ. Вара ҫак пилӗк коллектива 2 миллион парса чысларӗҫ. Вара ҫакна чыс эпир те илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Сергей Васильевич, малашне те сирӗн яланах суйласа илекенсен йышӗнче пулмалла пултӑрччӗ. Эпир вара сире ӑнӑҫу сунатпӑр малашнехи ӗҫ-хӗлте те, ӑмӑртусенче те. Эсир пултаратӑр, эппин малашне те ҫӗклӗр чӑвашӑн ятне тӗнче талккӑшӗнче. Тавтапуҫ сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӗ сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Паян пирӗн патра Эревет ача-пӑча ансамблӗн ертӳҫи Сергей Федотов пулчӗ. Ҫакӑ тӗлӗнмелле ансамблӗн пултарулӑхӗ, ӳсӗмӗсем ҫинчен каласа пачӗ. Сывӑ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен.